imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dzień trzeci. Nasza ufność Bogu. Zawierzyć Bogu nie jest łatwo. Nie zawsze rozumiemy zrządzenia Boże i drogi Jego opatrzności. Niekiedy zdaje się nam, że Bóg nas opuścił. Niekiedy uważamy, że sami lepiej urządzilibyśmy ten świat, na którym żyjemy. Wynika to z faktu, że człowiek mało wie, a o wszystkim jest gotów decydować. Święty Antoni, chociaż wybitny uczony, odznaczał się głębokim zawierzeniem Bogu. Jemu z ufnością powierzył losy swego życia. Bez zaufania nasze życie jest niezwykle uciążliwe. Czy ufam Bogu, który chce mojego dobra? Zaufaniem w Twoją opatrzność obdarz nas, Panie. Szczęściem wynikającym z ufności Tobie obdarz nas, Panie. Wzmocnieniem naszych sił duchowych przez pokładanie nadziei w Tobie obdarz nas, Panie. Módlmy się. Obciążeni grzechami, Panie, lękamy się Twej sprawiedliwości i nie śmiemy sami zanieść naszych modlitw. Zwracamy się do Ciebie przez przyczynę świętego Antoniego, który tylu ludziom okazał swoją skuteczną pomoc. Daj nam ufność bezgraniczną w Twoje miłosierdzie i odpuszczenie wszystkich naszych grzechów. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Święty Antoni Padewski, z łaski Bożej stałeś się niezrównanym orędownikiem we wszystkich naszych potrzebach, zarówno doczesnych, jak i wiecznych. Wielu do Ciebie się ucieka i doznaje pomocy. Twoja cześć rozbrzmiewa po całym świecie. Ufni więc w Twoją opiekę i pomoc serdecznie błagamy, abyś wyprosił nam u Boga łaskę dobrego życia na co dzień. Wyjednaj nam również te łaski, o jakie przychodzimy Ciebie prosić. Ku chwale Boga w Trójcy Jedynego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święty Antoni Padewski, módl się za nami. Święty Antoni, przyjacielu serdeczny Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święty Antoni, sługo Matki Niepokalanej, módl się za nami. Święty Antoni, wierny synu świętego Franciszka, módl się za nami. Święty Antoni, mężu świętej modlitwy, módl się za nami. Święty Antoni, perło ubóstwa, módl się za nami. Święty Antoni, lilio czystości, módl się za nami. Święty Antoni, obrazie posłuszeństwa, módl się za nami. Święty Antoni, miłośniku życia ukrytego, módl się za nami. Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską, módl się za nami. Święty Antoni, różo miłości Bożej, módl się za nami. Święty Antoni, zwierciadło cnoty, módl się za nami. Święty Antoni, kapłanie według serca Bożego, módl się za nami. Święty Antoni, za wiarę gotowe na męczeństwo, módl się za nami. Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, apostole dusz ludzkich, módl się za nami. Święty Antoni, bojowniku wiary, módl się za nami. Święty Antoni, nauczycielu prawdy, módl się za nami. Święty Antoni,
zwolenniku jedności wiary, módl się za nami. Święty Antoni, skarbie Pisma Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, potężny kaznodziejo Ewangelii, módl się za nami. Święty Antoni, nawracający grzeszników, módl się za nami. Święty Antoni, pogromco występków, módl się za nami. Święty Antoni, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Antoni, odnowicielu obyczajów chrześcijańskich, módl się za nami. Święty Antoni, zwycięzco serc, módl się za nami. Święty Antoni, opiekunie uciśnionych, módl się za nami. Święty Antoni, po strachu złych duchów, módl się za nami. Święty Antoni, wskrzeszający umarłych, módl się za nami. Święty Antoni, przywrócenie rzeczy zagubionych, módl się za nami. Święty Antoni, chwalebny cudotwórco, módl się za nami. Święty Antoni, święty całego świata, módl się za nami. Święty Antoni, ozdobo zakonu serafickiego, módl się za nami. Święty Antoni, wesele dworu niebieskiego, módl się za nami. Święty Antoni, drogi u Boga nasz pośredniku, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Antoni, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, niech pomoże ludowi Twemu nabożna i ustawiczna modlitwa przezacnego wyznawcy Twego i doktora, błogosławionego Antoniego, i niech nas uczyni godnymi Twej łaski na tym świecie, a w przyszłym uweseli wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.